nɛeddi ar isallen n yidles, n les artistes, anda ad d-nawi surtout yiwet n tejmilt i tettheggi ad tt-texdem, ad tt-yexdem lɛerc n At Mendas akked tidukla tadelsant Tala n Yilef, s lemɛawna n l'APW n Tizi Uzzu. Donc, d tajmilt ara rren i Akli Ḥyaten, anaẓur ameqqran yessnem, ass n 19 ɣuct akini deg At Mendas, di 9 d asawen, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-tḥeḍrem tajmilt akini. Ad d-nesmekti kan, bien sûr, ad d-nesmekti belli anaẓur Akli Yeḥyaten ilul deg useggas 1933, ass n 17 furar 1933, di At Mendas, d yiwen unaẓur ixedmen riche parcours, u diɣen yesɛa un répertoire lɛali, d tuɣac lɛali, tuɣac icebḥen, gar-asent nezmer ad nebdu tid yettwassnen mliḥ ar tura, bien sûr, ttɛeddayent-d, Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, A ɛemmi Lḥusin, Tamurt-iw d tamurt idurar, voilà, ad d-nini kan, tura akkagi yesɛa leɛmer-is acḥal, 89 iseggasen, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ kter n waya. Donc, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, di lxir, lehna, ula d nekni ad s-nini, ncallah d tajmilt lɛali ara s-rren dinna deg At Mendas, At Mendas, lɛerc At Mendas, meɛna-s d tama n Buɣni, d akini di lwilaya n Tizi Uzzu. Voilà, donc d tajmilt, ma tebɣam ad truḥem, ad tt-id-tḥeḍrem, c'est l'occasion diɣenni ad t-id-temlilem, ad teẓrem, ur neẓri ma ad yecnu neɣ xaṭi, ur d-yeffiɣ ara kra n programme, suffɣen-d kan, nnan-d belli ad tili tejmilt akini, donc en collaboration, donc l'association culturelle Tala n Yilef akked l'APW n Tizi Uzzu, ara tt-xedmen, un grand hommage pour le chanteur et doyen de la chanson kabyle, d netta i meqqren akk deg inaẓuren n tmurt n Leqbayel, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Voilà. Nettkemmil deg isallen-nneɣ.